Alaikum, aijja Julair 6 tarík, dase aijja Norbinna mazé 500 maijjé de hére dase, oksor háiye de, ekkana guriyare de, Moloi Nur sáb, híba dase ekkana oksor háiye, dase maijjé zon ar noksan no óiya. Aijja Are, añára aijja 3 baze giyé, zete bum maijjil, giya foijjé, sówa foijjé né, sówa fara mare añára górot dhake 3 foijjé, añára górot dhake 2 foijjé né, mosjidot lamattún 2 foijjé, ura duwa hála gore namare 2 foijjé, ar duwa hála gore namare 2 foijjé, gór háñta foijjé, mamare hé bari se 2 foijjé, inki. Dar mamare bera mare ostod dai, mo mamare kula samane garamor, kula samane garamor der gat kujje nal duwa. Mo hodo bum maijjé de digi mo gator bútore goillum boi. Bera mare cup cup gure bana ostor horoddi. Gator bútore goillum boi di. Rakhum, assalamu alaikum. Norbinna maijjé de aijja 6 tarík Julai mariya. Ede ase Abdul Munaf, Moloi Sunju Tobisor fua, Hefzur Rahmanor bái, cúno fua, Abdul Munaf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurufór hozorot ore Allah pake aram raikké buli acá gorí, Allah pake muúmika hé tuáñr borkot douk. Añí ekkán hotá hoiddé ziyá, e hotá no, Allar waste fúniyore, Allar waste fottí gurufór mazé share gorí diba. Hotá hoiddé yián óilde ze, sótka, onora sótka suwab faiba, Allah pake haré honnán loi jonnot de hoi no fari ze. Tóile hísabe yián fottí gurufót share gorí dile ziyá. Tóile hísabe añí ekkán hóbor hoiddé yián, hóbor óilde ze, Ruamafara Busidongor Ruamafarar uggúa fua, íbar nam óilde Nurul Amin. Nurul Aminor bafor nam óilde Muhammad Alom. Nurul Aminor hóoror nam óilde Jamal Hóson. Abar Nurul Aminor hóororé maincé dhake de ekkán kitá nam asé bóle Halu. Tóile Nurul Aminor family eçé Zumossára Baluháli aiccé hoódde 6 bosór ór bóle fúinne de, 6 bosór bútore tar loi bou fuain loi maa baf loi zugazug nái. Tói Nurul Amin hoódde fua íba aññí aziya hóbor faiyí, añár bái eggúa asé ziyólor mazé. Age tará raikkíl de Busidongor ziyólot, ehón Aikkafor ziyólot logí de mac 2 macór. Abar yá Rengumor ziyólot nibé hoór, Rengumor ziyólot zargói dile hothíng eçé mamala hín tuáñra hotá hoói no faribóu. E hótar harone e Nurul Amin hoóde íbar hóbor yían aññí hoóidde, aññí eggúa fún nombor dir, e fún nombor gua zudi onorá zudi lodde óile, añár loi konthák tákedde óile, Nurul Amin hoóde íbare cómbar din añár loi hotá hoóite hoiyí. Ítar femilir bútottu maa aiyók, baf aiyók, bou aiyók, hóori aiyók, hóor aiyók, bou aiyók, ze honó ezzon aiyédde óile, añár górot aiyédde óile, cómbar din íte Nurul Amine hotá hoóde fáñti hotá hoói faribóu. Tóile ar fuawa guli háiye, Busidongor ziyólottú nizabi cóti boóut manúic garit no mori giyé goi, Allah pake Nurul Amin hoóde íbare háiyato baki raikké, tóile guli háiye mogó zana basi asé. Tóile íballa kessú modot foóñsai féla óile maa bafor tuar. Tóile aññí fún lombor di dibou óilde 01851036090. Ibá óilde añár fún nombor. Onorá Maldar imam sáb ókkole fait faro, Maldar bái endilla Allar waste hoói diben, kintu nelibóu. Ar mazí ókkole fait faro, fottí bollokor elakar mazí ókkole fait faro, bollokor maincóre zudi hoói do, mosjidot zaiyóre fait fare. Tóile ar iskulor mazé fuaindóre hoói didde óile fait fare. Tóile Allar waste bái, añárar honó uddecco nái, onoráro honó uddecco nái, onoráttu empi hóros gorí uddecco nái, añáttu añári aiyóre ar zonor hañsé muhtáj gorí uddecco nái. Ar ibá ID share goillé bála óibo, hoilé ID ibár mazé añára lon óibo bóle ar zonor ID. Ó fún nombor zibá di konthák goillé añáre lon faiba de. Tóile assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 2 minit 20 sekend. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E rekod kán ekka share goijjó sai, honó guruf or mazé zedún guruf asé inot. Maiyafua uggúa beçattú zargói niya, toi bas zennán ail dehá zar, yíanot uçí aná ar kinna fua uggúar fúañti zargói. Yíanot uçí aná ar kinna fua uggúar fúañti zargói. Bas kánor lombor ede 5555. Bas ail gana.